Diphu ahithi angkang along kulat kachobi pen chenglok kedo kethak kaiketa kemesenji aphan aningkanvang ason thakthak pining nithot ta Than Rongker karklipon. Than Rongker karklipon vomut vokan mesen pusi kurusar atum pen than pachinipon. Lapen Diphu Bazar Committee amaiphu pen kethanpon ke kurusar atum amethang methang arong along Rongker karkli pen chenglok se kachorkli asai kedokok titi ajok Diphu ahithi along abangke arni pathikponvet longledetlo. Than Rongker karkli adim pulote ingthirjir adim nangji apotlo. Seta non amat adim kavedet ajok Diphu ahithi angbong alongsi lang kangthir mate tuluhi pen adim pangthirsi Than Rongker karklipon nangkoklo pusi pherangke angno. Netum ke Rongker karkli ke ilitum Karbi Karbak atum an abangke chechini-etlo, kopi apotsi karkli ma labangke ilitum longri longpat ahoi adui laso kacheraikom lapen ladak kedo-et amonit atum ok pran kemesenji aphan, lasi laso aphansi nelitum laso Rongker abangke karkli. Sitame isi abangke nelitum abangke lahelo apor ateng pen abang arklidun un-edetlo. Ahokpet abangke. Pi apotlo ma pu langdam longte Youth Festival ta nangchanglok. Lapen laso aphrang karkliji pu abang ta netum mathalo sitame apor ahut abangke nelitum kurusar long un-edet titi la January 5 tarik ba February 5 tarik longte Rongker karkli do. Amatsi halaso abang kurusar long un-edet amatsi netum apor ateng arkli-iktedet. Laso aphi arkli pulo festival nangchaklok lapen thu neli ta neli ok apran achiso kahano dokok amat chiso paphi nangchelo. Sitame non pini abangke karkli abangke chuning pen pining mes muchet. Lasi chuning ke achiso vo isi kachenap dokok ajoine. Asi aghotona ta dokoklo la lang-ok abojar along. Lasi pining abangke karkli ta me-et apotsi pining abangke laso abangke ne pining nangkele abangke avelo. Lapen non abangke nelitum karkli nathu an abangke mesen mephun si dam-etlo, aron akam an abang chok-etlo. Non abangke nelitum la kadokave bojar atum pensi, bojar kedo atum pen danglok, Autonomous Council kachari atum pen danglok, arleng kethe, la rat chari asong lapu lapu chipu pepin atum aphanta nelitum kehangpon pado, lasi rang an tame, do-an tame chorap penang pusi chophaponlo. Arni abangke nelitum ke pathikpon ahedetlo. Ahokpet abangke hedi nelitum non kevangji abang sitame hala kurusar abang nelitum longdundedet titi. Arong tin ta dore. Nelitum dak bojar arlo kedo along abangke nelitum kurusar avelang. La bojar area an abangke. Lasi nelitum angtan ansi kaita kevanvat. Lasi nelitum labang chiso katore dochet. Amatsi netum apor ateng, ne ke-fix ateng pen un-undedet tilo. Labangke nelitum arklikle aphrangsi nelitum ta kachingvai do he. Non neli terms pupe laso pen aphrang sam atum ta ladaksi arkliver ma hedi. Laso adim amatsi laso adim thotsi netum ta karklidun. Sitame netum arklikle aphrang tuluhi pen lang pen adim aklong abang saphapon-etlo. Jongsi nelitum la saphapedet, klemponpedet pulotangte lake arnam ta nangdiya, keba nangdiyajedet di. Lasi non pining abang ta lasonsi cham paka pensi nelitum la lang kangthir an sapha pakasi karkli, lasi ladak abang ilitum ke la lang kangthir pulo la tuluhi lang arsa arsi phunlo pulotangte ilitum dak ajat ta klem me pu amatsi thotengsi nelitum klemlo. Rongker atovar aphan dak Diphu ahithi apharman pini kehangpon ba kenangchot do ka? CM sir abang nelitum aphan nangpulo adim chelang-un pu nangpulo. Sitame nelitum ni chuning pen adim langbomlo, langbomlo, alongle cholong thai avedet. Amatsi nelitum ta thekthedetlo. Lasi ahokpet abangke ingthir-et adimsi donei pulo. Lasi non labangke nelitum langbomlo. Jongsi konane, nane langroi arai le do sitame ba nane alongle achiso mane pine ketheklongle do pulotangte hedi haladak sitame nelitum pathikponji pusi keba chesikponlo. Athe lake CM sir nangchechak ta longle cherang-o, cheri-non haladak le Rongker abangke nangtum keba klemnon pusi nangpulo labangke. Kata dam karkli apor mane kina chetong. Oh, nelitum me pu abang ni kopai keme pulo. Laso karkli chit ahutsi CM sir abang konat pen vang ma nangledunrok. Amatsi mane nelitum abang chipudamlo pulote kopai mepiklo pusi chipudamlo. Athe la CM sir nangkele hala bi kethu. Halaso bi kethu ta par-e prat ekdom mane kipu thai avepin abang netum labangke. Lasi non aphong asi karkli abang mepik pu lahelo alam abangke. Avo akan ta mesensan, Abi akan ta jonni abi ta ekdom pare phrat pare sap thang, kiba ave. Kebeng kephan aveji. Jo, non ephong abang ke. Lakha 22 Sarupathar constituency along Congress Mondol Committee atum pen amethang asai hem along 78 karlitang Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo pon. Mondol Committee amaiphu Kehai Ingti pen pherangke athengno lamthe kepachini pon ateng ke non kevangji MLA anghoi kilik ponji ahut ke bang 8 angbong badule long pusitame alangliphansi pahai ponpo. Lapen anparta lakha 18000 Bokajan LAC along kedo-an a constituency penta alangliphansi ador keso a vote piponpo. Anparta APHLC pen chenglok all opposition party pen ke-alliance ji alamthe ke non amat thirthip alam chini pamemelang pusi Mondol amaiphu pen lamthe pachini pon. Lapen puthot kongchunbang Barnabas Teron pen kaningje pon ke non kedobom BJP asorkar rat aphan kachenek pen kachepajokji aphan ke Indian National Congress aphan pahai vek nangji pusi ningje pon. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang Sangho pen kaningje pon vote nangpipe te ration card Orunodoi ingthan etji pu rat aphan kether ke heno pusi ningje pon. Lasi kadokave rat atum aphan alangli pen kepachini ke non kevangji kilik apor ahut ke kemesen aparty mate Indian National Congress aphan chongvai ra pahai non pusi ningje pon. Bokajan pen Arun Taro nangkelo birta, Karbi News Live 24/7. To, choro lo. Aphrangsi nelitum ladak pini 22 nong Sarupathar Mondol Congress Committee asai hem along kachingrum namkau alamthe ke lahenlo. Nelitum pini Ru Semson Sing Ingti ingdeng 78 angdeng an nangkechok laso karcho mate ilitum kepalon pali pon, milur kethor pon, dhup dhunga lahai kepalon pon ajoinesi nelitum pini 22 nong Sarupathar Mondol asai hem along chingrumlo. Lapen nelitum kadokave Congress arat chat kali, public do-an ta nelitum labangso Ru Semson Sing Ingti aphan chikimo ponsi nelitum labangso milur mukha pini thor ponsi chikimo ponlo. Athe alangli ke ho Karbi Anglong aphan sitame ilitum aphan ajak dinglen pen ikija pon mesen abangphu. Lasi alangliphan ke tengne un-e pin pensi aningkanvang sitame angdeng tinlo pulo tangte la Thangthang tarik 28 kejutsi atarik lo pulo tangte Ru Semson Sing Ingti aphan ke kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame lake chikimo ponvekpo, lapen milur thor ponvekpo, chardom chardi ponpo, ahirjume chohang ponvekpo Karbi Anglong arat do-an ke. Laso ajoinesi nelitum pini la 22 nong Sarupathar Mondol Congress asai hem along kachingrum alamthe ke la-anlo. Tangte non tebok hetlo, MLA kilik apor nangli dokdoklo. Laso abha aphan, laso apharman aphan nanglitum party pen kachisi kachedang pon, ko-an nangring la, ko-an pathi ponlo la nanglitum than-ik tha. Ladak nelitum 108 mate 108 Bokajan LAC angkang arlo nelitum total Congress pen MLA ticket dabidar mate MLA ticket kehang un atum bang 8 abangphu do. Lasi la bang 8 abangphu sitame nelitum la bang 8 angbong madu abangphu le long sitame nelitum Congress atum haivekji, lapen nelitum Congress aphan keklem kedam aphan nelitum chesik pon pame, lapen la kevangjilang an sitame la bang 8 angbong madu abangphu le long pusita nelitum ke lahenlo kekroilo, laphansi pahaivekpo. Nelitum ke hala longledet, hala longledet pudam athai avelo. La kelong abang aling sitame bang 8 angbong inut longpo, bang 70 atum sitame laphansi chekroidun lapo, lapen nelitum la Sarupathar arat do-an chot kali, la Bokajan LA angkang kedo arat do-an sitame non abatai ke Congress aphansi cherap chitudunpo, lapen non kevangji abatai abang ke la Bokajan LAC angkang ke Congress MLA candidate aphansi kilik along pahai ponpo, mesen angthek pensi nelitum pahai ponpo. Tangte nanglitum ahin pen abang ke, la bang 8 angbong laphansi ticket pinangji pu abang ke nanglitum aka-demand abang ke avelo nanglitum ahin pen abang ke? Ahokpetlo labangke nelitum labang nerkep abangphu aphan ke lasi long nangji, lasi long nangji pu nelitum jong-amdetlo. Sitame labangke badu abangphu le labang nerkep angbong pen le long sitame nelitum ke laphan henlo, kekroi angthek thetanlo, lapen kachidon angthek thetanlo, pahaivekpo. Tangte nangtum a-party pen BJP, APHLC atum alliance do pu labangso alam ko-an ahok lo? Labangke Congress lapen APHLC alliance aputhak. Labangke non amat klardak pen ke pudam thip ke un-elang sitame alliance do pu alam abangke labangke penang an ke kechethang dolo pen ke penang an atum ningjelo alliance dokok tahai. Sitame labangke an nelitum ta jongdam thip un-elang finalist abangke alliance dokok tahai ba avedet tahai. Sitame kedo aphan ta angring thetan do. Tangte alanglitum pen alliance ta do pu tangte keklem kedam abang nanglitum la party hini angbong sitame mo kachiplak kachiplak avi pu nangtum pen pu. Jongsi APHLC lapen Congress angbong jongsi alliance dokoklo pulo tangte keklem kedam along abangke nelitum ke kachiplak kachiplik avelo, isivet apeng isivet ning isivet si klem pon rap thippo, Karbi Anglong arat aphan kepachingthurji aphansi nelitum aphrang japonji. Tangte non kevangji la election apor ahut nanglitum kadokave ta ipengvet si klem rappetpo pusi nanglitum ahin pen abangke matha pon-iklo. Alang, alang. Anpar abangke lahenlo, nelitum 108 Bokajan angkang angbong ke six constituency. Soita homosti nelitum do, MAC homosti. Labangso angbong pen nelitum along tin homosti along setame nelitum ning isivet lapen ning aklong pensi nelitum kam klem rappo, lapen nang rappo, majok abangphu le vangpo setame, lapen nelitum ke kadevelopji aphansi klempo pusi nelitum abangphutin rong asor, rup asor atum aphan anta nelitum chechak ponlo, neli ahin pu kalilo, pini lake songja ahin pensi nelitum jai ponlo labangso alamthe. Athe nelitum aphan kejapon atumsi labangso alamthe nelitum aphan nangpachini bomlo. Kadokave aphan setame kachinghon isivetlo. Apotsi ilitum ke kedamtang BJP asorkar atum ilitum aphan nangkachenek nangkaholo angbong pen, labangso angdeng angbong pen pini ilitum kejok long nangji pu pen apotsi pini abangke ilitum asorkar la nangji lapen Congress asorkar ilitum pavanglo le pu tangte keduk kelak arat atum chingthur longpo, chingthur unpo pu labangso alamthe nelitum pini rat atum aphan than ponbomlo lapen chini ponbomlo. BJP asorkar kachari ponbom un ahut pini thek ponlonglo. Mane aphan non kedam nanglitum si chinilo, non het jonglang CM Tuliram Ronghang kaningje. Nanglitum jongsi mei meeting nangdunde le pu tangte ration card thanji pu. Labangso alamthe nanglitum kadokave atum ta chinilo. Labangso alamthe ke alangli CM Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma alam ahem asok puru le ilitum keduk kelak arat aphan ilitum sangli pho ilitum aphan nangpi kali. Lake central government pensi ilitum aphan nangkepi lapen komane Orunodoi apoisa kepi pini nangthan petji. Labangso alamthe pini CM pen, komane EM pen, komane ilitum aphan lam nangkether do. Labangso alamthe majok setame pherangke rong asor atum lapen rat atum. Lake nanglitum aphan nangkether lapen nangkether kehap alam chot. Labangke nanglitum aphan jongsi nangthan pet le pu tangte nanglitum ta isi aron do, nanglitum la kachesongji aron do. Halabangso kachesong nang aron pen le ilitum klem lonang dam lonang. Pini Tuliram Ronghang ration card kethanji pu amen pen viral olo, laso ahormu kadokave atum ta chinilo. Setame ahem asok puru pen le pini adon adon sang keron nam kali, jangthu keron nam kali. Kipu ke kopilo non abangke jangthu ta kejoi nangpipo pusi kipu. Konatsi kejoi nangpipo. Lasi labangso alamthe nelitum chinidam pemesi. Labangso alamthe chinidam pemesi nelitum pini ke Congress aphan pahaiji pusi pini nelitum labangso Baisong Sarupathar sai hem along nelitum chingrum ponlo lapen soita homosti pen ta nelitum lason thakthak si isivet alamthe dosi nelitum ning aklong pen dorap petlo.